Ini paket datang ya. Memang. Ntar kita buka. Ini sendiri bukan. Ini mesinnya, kalengnya udah nggak ada bang, tutupnya. Ini jalurnya nih, jalurnya pada putus bang. Jalur ini pada putus, katanya belum garapan tapi ini putus bang. Nih bekas solder ulang bang. Ini nggak tahu nyala apa enggak ya. Nih cobain bang. Nih di sini nih jalur ada yang putus nih. Maaf ya, saya ini soalnya sendirian, hanya lain. Nyala bang. Ini yang pecah tempered glass, bukan LCD, hanya tempered glass ini yang pada pecah. Nyala bang. Cuman nggak bisa disentuh bang. Nyala bang, nggak bisa disentuh. Mungkin tadi jalur yang putus tadi ya.